GWC is going to be doing is being the catalyst for change in these communities. There are so many good people that are doing good work. Owayisakuba inkokheli yombutho olutsha lwe-DA uMbali Ntuli useke iqela eliyitshati liza kugxila ekukhuthazeni olutsha luthabathe inxaxheba kwinkqubo yezopolitiko kweli. Abahlali bengingqi yaseNgoma kuGatyana bazilungiselela indlela zabo bezakhela nebhlorho ngoncedo loosomashishini bale ndawo. Kwezemidlalo ukapteni weqela laseNgilane leqakamba uBen Stokes uchazwe njengotshatsheleyo kwindawo yokuqala kwiqakamba kwihlabathi ityeli lesithathu kunyaka wesine. Wola kohlenkqayini intsimbi yokuqala njengentlalo isenzeka kwijelo ye-SABC 1 ne-DDT zindaba bhotani mawethu. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe wasenza isibhengezo bekukudala silindelwe sokuchongwa kwebhodi entsha yolawulo lwe-SABC. Kwimbalelwano iofisi kamongameli ichonge ngokusesikweni amalungu ali-12 kulandela ulibaziseko lwenyanga ezintandathu noludale umsindo kwiinkampani zabakha imikhanyo kwezendaba. Phakathi kwabachongwa ngowayesakuba intloko yendaba uphathiswa amagopeni uKhathushelo Ramukumba njengohlali webhodi noNomvuyiso Bhatyi njengesekela. Ulibaziseko lokuchongwa kwebhodi kuchazwe ukuba lwenzeke kuba umongameli benemibuzo ngesithathu kubagqatswa. Umongameli uthi uthemba ukuba la malungu matsha aza kwenza ngokufanelekileyo umsebenzi wokuzinzisa i-SABC. Owayesakuba inkokheli yombutho olutsha lwe-DA uMbali Ntuli useke iqela elitsha liza kugxila ekukhuthazeni olutsha luthabathe inxaxheba kwinkqubo yezopolitiko kweli. uNtuli ubhengeze ukusekwa kwe-Ground Work Collective eRhawutini ngale ntsasa. What GWC is going to be doing is being the catalyst for change in these communities. There are so many good people that are doing good work. We want to connect them with other people that have the resources and money to help them. So if you're a community change maker, we will support you. We want to help communities and the people that help those communities to tell their stories. That's something that's very missing in South Africa. And that's why we don't have a culture of donation, why we don't have a bigger culture of people volunteering. Nobody knows what actually is happening. And so that's a big part of what we want to do. And we also want to be a community organization that connects, recruits, and gives mentors to those within the communities from people in establishments. And so money is important, but it's not the only thing. So many of you here have been media professionals for ages. If you volunteer your time with us and we have young people or anyone really who would like to know about the media or is interested in helping or being some kind of civic journalist, we'd love to be able to hook those things up. And in every other respect of professionalism that there is. And asking for help is how we have also come this far as GWC. Within a year, we've embarked on various projects, we've done research, we've helped people with branding and legal work and introductions for resources. We've also benefited from thousands of acts of kindness. And the fact that people really love this country and are willing to do things if you ask them to. And with that, I really do want to thank some of the individuals that have been helping us. Many of them know who they are, but the ones that I wanted to mention specifically are like-minded organizations. Ukunqongophala kwenkonzo kuqhelekile kwindawo ezininzi emaphandleni eMpuma Koloni. Abahlali bengingqi yaseNgoma uGatyana bazilungiselela indlela zabo bezakhela nebhlorho ngoncedo loosomashishini bale ndawo. Batyhola ngelithi akukho zithuthi zezigulane zifikayo kule ndawo ngelixa umasipala waseMbashe engayithatheli ingqalelo lengxaki. Xa kunethile abantwana abayi esikolweni kule ndawo. Oku kungenxa yendlela ezingekho semgangathweni. Abahlali bathi akukho nto yenziwayo ngale ngxaki. Kudala sizama sizakhela sithini sikhayele urhulumente. Urhulumente akasiva. Asanaba mhlawumbe yasiva akasikhayilelalanga na. Iibhlorho zethu ziphansi. Xa kugcwele imilambo abantu abakwazi ukuya ezidorophini, asikwazi ukudla apha. Indlela ezingekho semgangathweni zichaphazela ukuziswa kwenkonzo ezikhawulezileyo njengokuza kweambulance namapolisa kule ndawo. Nje ngulamzimase waphantse ubhubhe lapha. Ngenxa yoba indlela ayikho. Akho transport obazise umuntu emadwaleni. Ndigula iveke yaphela, ndihlatyiwe. Andikwazi uba ndiye emadwaleni. Kusister wam in law
owazalela abantwana bade babane ekhayeni engayi esibhedlele ngenxa yendlela kungabikho moto kungabikho mali yokufuna imoto enokwazi uzomthatha. Uceba wale ndawo uye wayiphakamisa le ngxaki kwaye nomasipala uyifakile kwingxelo yentlekele ebifakwa kwinyanga yomDumba neyoKwindla ngeenjongo zokuzama ukuncediswa ngurhulumente wephondo nokazwelonke. NdinguNomzonele Mngoma kwiindaba ze-SABC kuGatyane. Abahlali base-Extension 10 eModimolle eLimpopo banenkxalabo ngamaphulo axabisa izigidi zeerandi engagqitywanga. La maphulo aquka elokwakha indlela nebala naxabisa ngaphaya kwe-30 million randi. Umasipala uchithe izigidi zeerandi esithi ulungisa indlela nebala kodwa la maphulo akakagqitywa nanamhloku. Indlela engumgama we-2.6 kilometers yaseModimolle extension 10 ayikagqitywa. Abahlali bakhalaza ngelithi nangona sekuphele iminyaka emithathu kwachithwa i-9 million rand kodwa eliphulo alikagqitywa. Bekubekelwe bucala imali engange-22 million rand kweli phulo. Abanye abahlali bathi kunzima ukuhamba kule ndlela yegrabile ingakumbi xa kunetha. We have a challenge because there are many challenges here. From 2019, before the COVID-19, this road was started before the COVID-19. Then the problem is that this road, when it's raining, you can't drive it nicely. Even when you are using your small car or whatever you are using here, you can't use it. Eliphulo lendlela ayililo kuphela elixhalabisa abahlali apha. Elinye iphulo libala ebelungiswa nalo ngentwenga yemali kodwa akukho msebenzi wenziweyo. The project has failed us, the community members. We've been waiting since years and years. And now it's like a forest now. There is no safety here. The project manager just took the money. The project of 17 million just been abandoned like this in our community. So we are so sick and tired. And we have been led by so useless leaders in our community. Usodolophu waseModimolle uthi uphazamiseko ludalwe ngabanye abahlali nabezopolitiko luchaphazele inkqubela phambili yeliphulo. Uthi liye lamiswa eliphulo ukuze licwangciswe kakuhle. The municipality had to terminate that contract because of poor performance, because whenever we set targets, we couldn't actually get the contractor to stick to those targets. And you know, when we submit a project to National Treasury for funding, we cannot afford to not spend exactly on time and on budget and on target. So the municipality gave that contractor about 5 chances. We set specific goals and he couldn't adhere to it. So we terminated. We re-advertised the project. We are currently busy with budget maintenance through MIG. And once that budget maintenance is approved, we will then get a contractor back on site. Kungoku nje amagosa amathathu abandakanyeka kurhwaphilizo loyamene neliphulo anqunyanyisiwe isithuba seenyanga ezimbini. Kwalapha ezindabeni ayaphokoka amazovelwano ngokusweleka komnye wabaseki bombutho oluntu iSABC People's Movement uloyiso ngohla udutyulweyo kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe wayesakuba inkokeli yombutho olutsha lwe-DA uMbali Ntuli useke iqela elitsha athi liza kugxila ekukhuthazeni olutsha lithabathe inxaxheba kwinkqubo yezopolitiko kweli. uNtuli ubhekeze kusekwa kwe-Ground Work Collective eRhawutini ngale ntsasa. Umphathiswa wokuhlaliswa kwabantu kutyelelo kwingingqi yamatyotyombe iDakota ngaseThekwini emva kokuqhambuka komlilo otshabalalise kule ngingqi ngomgqibelo washiya abantu bengenandawo. Ukanti intatheli yethu Vusi Khumalo ukule ngingqi. Vusi, siyakwamkela khawusixelele ukuba injani imeko apho kuku. Yebo silapha eDakota informal settlement indawo enemkhukhu engu400 ngomgqibelo ke ebusuku bekhona isipicongo senhlekelele edale ukuthi imkhukhu engu350 ingqongqiswe ngomlilo. Isizathu ke sathola ukuthi inyokanyoko ngolimo olujwayelekile kodwa ke sathola ukuthi ilogesi ontshontshiwe oxhunywe endaweni eziningi khona. Zikhona ke indawo izona efaka ugesi ngendlela esemthethweni ngoba zikhona nezigxobo efaka uMasipala kodwa ke kulokhu ile ndawo le ugesi lo ofakwe ngendlela engekho emthethweni. Basikhulume nabantu bakhona ke la bathi balahlekelwe kakhulu namhlanje kuza ominister ababili
uminister wakhokha uThembi Nkadimini kanjalo futhi nominister la wa human settlement wezezindlu okuhlaliswa kwabantu uminister ozobe bekhona ke bobe kanjalo bambisana nobuholi betheku bazoqapha isimo ngokubheka ukuthi kahle hle umonakalo mungakanani ake sikhulumekele nomunye wabantu okade futhi oyikhansela lapha eThekwini onesipiliyoni esikhulu endaweni ethinta ukuhlaliswa kwabantu kanjalo futhi nomasipala khona lapha eNingizimu Afrika lapha eThekwini umnumzana ke uzwakele Mncango ongumholi weAction SA lapha eThekwini kwaZulu-Natal ake sibingelele nje fushane mfoka Mncango lithini lakho namba abantu bahlezi ezeni basaletengwane bangaphezulu kweinkulungwane eningi 2000 abantu kuyibona basaletengwane nithini kahle njengeqembu njengabanye abantu ade bezobheka umonakalo yini enifena ayibone nayithola Angisho nje ukuthi isimo esifika la sibhlungu kakhulu kodwa besingagwemeka nakho kuza ongqongqoshe besingafisa ukuthi befike nesombululo bengafiki phela bebuke nje kuphela ngoba umkhandlu weTheku kuyaziwa ukuthi ubuyisela imali emuva enga100 million le mali engabilungisela abantu izindlu abantu abahlala sokuphela iminyaka bethenjiswa izindlu abasusiwe banikwe izindlu ekufanele bahlale kuzona inyokanye okukhulunywa ngazo namhlanje kuyaziwa ukuthi ikhona umkhandlu weTheku wona osayile emuva uqinisekisa ukuthi abantu bathola ugesi ngendlela efanele ngoba abanye basuke efakile ugesi abanye besibe bayakhonda ngendlela abaxhuma ngayo umkhandlu weTheku kumele ukwazi ukuphenya ukuthi ngabe ngempela wonke umuntu onogesi uthola ngendlela efanele yini indawo eningi yaziwa ukuthi kunenyokanyoka kodwa akho umuntu ofuna ukusukuma abheke udaba njengalolo umkhandlu weTheku kumele ngempela uyibuze uyinaka amakhwapha ukuthi ubuholi mafika la namhlanje buthini uthini unembeza wabo ukuthi abantu bakithi bahlele esimini esinjengalesi iminyaka emingaka kodwa imali ikhona ngoba ikuyakona imankinga yemali namhlanje sikhuluma nje kunemali e1.5 billion ye disaster le ikhukhule befikile umbuzo khona ukuthi ingakanani ezozakula abantu balana basizakale ngomali khona ukhokha uyikhiphe le mali le siyafisa ukuthi abantu abahleli nje manje bangaqhubeki nokwakha kodwa uhulumeni abanikeze izindlu efanele behlale kuzona eziphephile futhi siyabonga kakhulu lo uzwakele Mncango weqembu leAction SA nabo bezobheka umonakalo njengamanye kamaqembu akhona lapha eNingizimu Afrika uqinisekisa ukuthi abantu bathola ke usizo njengoba abantu beseledengwane abazi inkulungwane ngenxa yomlilo ke ongqongqisele indawo umgqibelo ebusuku kwasala abantu abaningi bengenamakhaya bengenakho ukudla kanjalo nezinto zokugqoka ingane namhlanje kufanele ziye esikoleni kodwa azikwazanga ukuthi ziye ezikoleni Sithi chochube komntungwa sibambe ngazibini kwintatheli yethu uvusi Khumalo isasaza ngqo iseThekwini. Lusuku lwesixhenxe olubeqhankqala zabahlali belokishi yaseHenneman ePhomolong kwiphondo laseFreystad. Uluntu lengingqi lukhalela ukusilela kwenkonzo ezingundoqo kuquka ungabikho kwesikhululo samapolisa ukugutyulwa kwelindle kunye nezinye inkonzo. Inkokheli yoluntu Mulefe Mosala uthi asithathelwe ngqalelo izikhalazo zabo. Last year we have applied for Section 4. We are complaining about the service delivery in Henneman, whereby we handed over the memorandum to the unit manager so that he can pass it to the mayor, which is Mr. Tandukolo Kalipa. But even till today, no one came to us and then addressed all the issues that we are facing in the location. If the political leaders, no one came to us down here, even the local ones, none of them came to us and then to address the issues. We have the issues of the police station. The police station here is always closed. So now it was the first time last week we heard from Ntate that the police station is a satellite. So now we want the proper police station in Henneman that will be well functioned, and then every day when the people need the services, they must get the services from the SAPS. Also the fire stations. We don't have the fire station. It was vandalized there. So we are struggling. When you have the fire, there's the houses when they burn sometimes. Last week, the fabricators, they came after 2 hours. The shack was already down. Then when it comes to the service delivery from the municipality, we have the problem of the sewer inside the location. Udujulo wabulawa omnye wabaseki bombutho oluntu iSesikona People's Movement ekwalisha inhliziyo labantu loyisonkohla ePhilippi kwiCape Flats. Udujule ezima senhlanganiso yoluntu ePhilippi. Phambi kokusweleka kwakhe uNkohla udlala indima ebonakala kwezopolitiko kwaye waduma ngethuba loqhankqalazo lwelindle elalithwelwe ngepotapota kwisikhululo senqwelomoya saseKapa kukhalazela ukunganjiswa kwelindle ekhaya elitsha.
nakubeni ebengesenagalelo kwezopolitiko ngethuba lokutshaba kwakhe abebebetha naye intonga kwezopolitiko bathi ebeselitshantliziyo unangoku. Sakumkhumbula njengenkokheli ibisokola ukulala phantsi kweemeko zabantu abamnyama abahluphekayo. Abantu bangungelene kwisikhululo sikaloliwe eFilipi apho adutyulelwe khona unkohla. Abasetyhini ababini kunye nowayesakuba ngucebo we-ANC balimele kwesi zihelegu. Ngethuba edutyulwa unkohla ebezimase intlanganiso ephathelene nabahlali bamatyotyombhe agqunyekwe kumzila kaloliwe. Ibingumxolisi wethu, ibingumdibanisi wethu. Nanjengubona apha kwizikipho ezininzi naxa bephuma bekhiwe i-card of honor yabantu abaninzi abaziinkokheli kumaqela ngamaqela abezopolitiko. Akukabanjwa mntu ngesi siganeko nonobangela okudutyulwa kwakhe awukaziwa okwangoku. Ngoku masitaphula amazovelwano kubantu abathumele kwikhasi lethu leWhatsApp. Andithathe elithuba lokuthi ngxe kwifemeli nakwizihlobo zikatata unkohla ithe kuhlangana ngehlanga eyona nto ibuhlungu kukubulawa esilwela uluntu lasekuhlaleni engakhethanga mntu. Kubi kweli kapa sikulo ngoba imipu idlala abantwana. Eli lizwe liya kwantshabalala, asikhuselekanga tu, siphila ubomi bokungcungcutheka. Abophula umthetho benza nje unothanda wokubulala abantu okwempukane. Ziya zandiqhela kakhulu ezi ndaba, uziva kwam ngobusuku uba izolo sindiqhele kakhulu ngoba lo ibiyinkokheli le ibisilwela abantu. Eyona nto ke ngokuyibulawela inye kukuba ilwela abantu ayikho. Kuyacaca ukuthi lelizwe lethu la eSouth Africa kuzogcina kuyizwe nje la kwamacandza ngoba akwazi ukuthi kungadutyulwa umuntu asihlangana leni phakathi kwabantu ujika lapho ungatholakala umuntu kungabanjwa umuntu. Inene elithi elilizwe liyapi kwabangasa kumhlaba seKapa kubulawa abantu. Uloyiso mna bendimazi kakhulu mhla sasimisa amatyotyombe indawo yokuthiwa kuseMarikana kwalapha eKapa. Sayiwina lo mhlaba lo ngenxa kaloyiso wayesimele sibambe imeeting naye. Andiyazi ke le yenzekileyo izolo iyandothusa. Yabhlungu kakhulu ke le siyivayo yokubulawa kwankohla. Ndimkhumbula kakuhle unkohla echitha indle phaya airport. Ibebhlungu lento siyivayo kakhulu. Kwaye futhi urhulumente makasukuma lo nobugebengu apha eMzantsi Afrika. Ukapteni weqela laseNgilane leqakamba uBen Stokes uchazwe njengotshatshele kwindawo yokuqala kwiqakamba kwihlabathi ityeli lesithathu kunyaka wesine. Incwadi yeembalasane zeqakamba ipapashwa minyaka le yeyona ikhokhela ngokusemthethweni kulo mdlalo. Kusenjalo imbaleki yaseKenya uEvans Chebet uyigcinile itayitile yakhe iBoston Marathon kumadoda. Majonge kula manqaku nakwamanye kwihlabathi. Ingilane yayiseyiphumelele kanye jwi kwimidlalo vavanyo yayo eli-17 ngaphambi kokuba uStokes axhuzule imikhala njengekapteni kunyaka ngaphambi koko. Zange liphumelele imidlalo vavanyo eli-9 kweli-10 kuphela emva kokuba engukapteni, kodwa wadlala indima enkulu kwimpumelelo yeliqela kwifinal ye-T20 World Cup idlala nePakistan ngoNovemba. Uchazwe njengenkokheli kwiqakamba ityeli lesithathu, kanti ke umkhohli we-Australia uBeth Mooney uchazwe njengenkokheli kulo mdlalo kumanina ityeli lesibini kwiminyaka emithathu. IBoston Marathon ibonwa njengenye yeetumente ezinkulu kwezintandathu zokhuphiswano lwemarathon kwihlabathi eziquka iLondon, iTokyo neNew York. Izolo uChibet bezityela itheko kwisiqendu sekhulu 27 sale marathon. Uyigqwese ityeli lesibini iminyaka ilandelelana kweli ityeli kwiiyure ezimbini, imizuzu emihlanu neseconds eziyi-54. Iseconds ezilishumi ngaphambi koGabriel Guy waseTanzania. Enye imbaleki yaseKenya uHelen Oraibi uphumelele ugatso lwamanina ngeeyure ezimbini nemizuzu eyi-21 eneseconds eziyi-38. Kusenjalo iFIFA ibhengeze ukuba iArgentina iza kusindleka indebe yehlabathi kwibhola ekhatywayo kwabangaphansi kweminyaka engama-20.
amalungelo okusingatha esiziyika-yika setumente achithulwe kwi-Indonesia ibhodi yolawulo kulandela ukwala kwerhuluneli yelozwe kusingatha iqela lakwa-Israyeli kumsitho wokuthelekisa amaqela. Le tumente iza kuqala ngomhla wama-20 kwinyanga ezayo. Umbhondo zihlanjiwe Mbedi Manqindi uBongani Mahlangu ucela amalizo phambi kokuba athathe umhlala phansi kulo mdlalo awuthanda kunene. Le Mbedi Manqindi iminyaka iyi-43 zange yaba nayo umxhasi ngezimali susela ukuqala kwayo ngo-2007. Bongani Mahlangu ufumene intshinga iminyaka engama-42 emva kokuphumelela lukhulu kulo mdlalo. Ngo-2003 wamela uMzantsi Afrika kwi-All Africa Games, wabheka kwi-Olimpiki zehlobo kunyaka ulandelayo. Wayekhona kambe nakwimidlalo yamazwe amathanga ngo-2006 nakwi-World Championships. I was never sponsored in my life, so I was getting usizo, that help from the friends, from the people from boxing, from my coaches, just to get me that trouser to fight with. Wothusa uninzi kulo mdlalo ngethuba esoyisa exhipsa intshinga ku-Ayabonga Sonjica sele ena-42 yeminyaka. NgoLwesihlanu uza kubekhusela le ntshinga yakhe xa ingqubana nomduduzi Mzimela waKwaZulu-Natal. My first title defense, I'm ready for it. I've been ready for it from last year September, because I've been preparing for it, for the first defense since from that time. So the promoter were not coming through. Umdlalo wamanqindi utyhutyha imithanjeni kusapho lukaBongani kuba kaloku naye uyise kaMahlangu wayeyimbethi manqindi. Unyana wakhe uBheki uza kuqubisana no-Intiritse Sileke kudidi lwe-featherweight kwakule tumente inye. Iza kube ingumlo wakhe wesibini kudidi lwabahlawulelwayo. I'd like to thank Mama Joyce, for giving me this opportunity. She's the promoter that will be hosting this fight. Ezimbethi manqindi zimbini ziza kube zithatha inxaxheba kwitumente ekuquzelelwe i-TLB Promotions ngoLwesihlanu. Itournament yokuqala iza kusasazwa ngqo kumaqonga e-SABC emva kwexesha elide. Iza kubanjelwa e-Renaissance Center ye-SABC apha e-Auckland Park. Masisibambe apha kwijelo ye-SABC 1 sakuqhuba nezindaba kwijelo ye-DDT emva komzuzwana. Umbengo omde uyawucima umlilo makube khosi bele.